Shalom, selamat hari Minggu Madihita Amanginang. Tapuji matuhata marhite-hite Ede nomor 17 ayat sada sahat rodi ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma natama di Tuhani marguru tu sadok lo moni rohana mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon nadenggan. Oloi hamuma Jahoba marhite-hite lasmi roha. Robe mahamu tujolona marhite-hite olopolop. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar. Mauliate hudok hami. Ala di pabisar ho tuhami barita nauli. Namanodangi rohanami. Ayalani i ubay na hutadahami hodohot lomoni roham. Di pangido rohan nami naing mangulahon lomoni roham hami saleleng di ngoluon. Jalan naing martua hami bahenonmu. Sai parbadiai marohan nami marhite-hite tordim. Jala pargugui mahami mangorom hisap-hisap. Dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohan nami mangoloi ho. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marendehita. Sai horas dalam tua dan sedang
Tatangihon ma pati ni debata di minggu pa-15 hondung Trinitatisun. Ima patik parjolo sahat rodi patik pa-10. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu. Jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tungaon, rodi na di bagasan naik na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang siuluan, patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalan na, aihona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaono mari ma ulah hamuna sa siulaonmu, alay yang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di nauno mari do di topa de bata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papetuhoni. Di bahenido ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba de batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unako mangalakop. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata na sotutuh maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringot tupati na sapului odo. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata. Pargogo na sohatu dosan jala parimas. Silulu honok kudo dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut paopaton. Pinoparni akan asogoro hadiau. Alai asido rohaku di akan na maribu-ribu, akan na marholong ni roha diau, naso mangalaosi patiki. Atong rak mangidobugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulah honang barbar tu patikmi. Amin. Mare dehita. Ibu
Kuriani tuhata, di bagasan rohana hohom, tatopoti madosata nagodangi tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partaluk ni roha jala nabasar doho, say marpangulahi maroham midahami. Dibaheni say sama sude dosa nami. Dang adong nahupangasaho kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo nahupangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Alani pangalaw siyot tado ubain na tartulang Kristus. Jala binain ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binain ni bugang na malum ita hilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Amen. Marede hita. Los rohakus itutu, lidah Yesus tolulu, manjalahi hajal mau, ai ibadah haluau, norma manisiai, siana maguani. Los rohakus itutu, lidah Yesus namurju, patumahun hamoluan, tiau nani hamamoan, tu salumu dosaki, tu disiksa Yesusi. Hatani debata turpu di minggu pasapuluh lima hondung Trinitatis,on ima natar surat di podasada mamukamai sian ayat 20 sia sahat rodi ayat 30 marsikat soring mahita majaha. Ala naung hinagigihon nasida parbinotoan jaladang dipilit biar mida Jahoba. Jaladang dioloi panuturioku, jaladang dipekon sadok pisang-pisangku. Jadi iko panganon nasida parbueni dalan nasida jala habutokononna sakap-sakap ni rohana sadiri. Ai panudalion ni halak naoto laos mabulu nasida, jala hapedemon ni halak nabodo laos mangago nasida. Alai manangise na tumangihon ahu, marsonak-sonang maibana maringanan, jala sonang rohana maradopon hagodoron dohot jea, ima sahatna. Martua ma akan natumangihon hata ni debata, jala naupeusa. Amen. Maredehita.
Tahatidakom ma haporsiautai songon na hinatidakon di dongata sa haporsiaon di sandok portibion ra mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Porbadia andorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru deng ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na so hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halat na mangolu dohot na mate. Au porsea diton di Porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot dihasesaan di dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema tikting ni huriata di bagasan samingguon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sude ruas ne huriata. Suak songoni nama dohoti par minggu onon sian bagas tabi gema titing namasa di mingguta sadarion. Na parjulu titing nama ragam. A goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion ima minggu pasak puluh limahon dung trinitatis. Jala topik ni mingguta ima marhabisuhon di bagasan Yesus berhikmat dalam Yesus. B. Parmingguon dohot partangyangan sektor. Marhite tiktingon pinabotohom matuhita parmingguon na pinatupa ni huriatta dohot partikian ima songon nok tarsurat di tikting naung adong di tangat tabi. Taihutom ma ibadah live streaming di kanal YouTube dan Facebook HKBP Resort Tanjung Sari melalui virtual Zoom. Hobartusi ruas nanai parsidohot parminggu di gereja asa di paradema kupon pendaftaran jala nunga di surat biak kaguarna jala ikon marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan pakai masker cuci tangan dohot jaga jarak jala taparadema hand sanitizer tabi akadak danak nama rumur ditoruni 10 tahun dang bui dohot marminggu di bagas gereja tahun mamuka minggu sadarion khusus parminggu diaka yanakota sekolah minggu di patupa huriatta do marhite-hite virtual Zoom pinangido matuak kanatoras asa tapaingot jala tadongani nasida maddohoti parmingguni link Zoom di pasahat marhite WA group sudi sektor nadong di huriat tahun jala ni minggu nanaeng roon pertangyangan sektor tapatupado di bagas gereja dohot di gedung serbaguna hobar tu si pinangido ma haradiota lao maddohoti pertangyangani jala di mingguon ima di hari Jumat tapatupado marhite virtual Zoom jala margati soring mai di ganuk minggu songon daftar naung adong di hitabi. C. Nasorang di hari Senin tanggal 6 September 2020 sada di basa-basa hotuhata sada danak boru di keluarga niamata David Prawira Simorangkir inatai Winda Christine boru tapubolon sektor opat I hipasdo danahi suak songoni
nang natorasna. D. Naing berbagas tik-tik perjulu. Naing majalo pasu-pasu perbagasom ma finni boru nababan, boru ni amatta effendi nababan, tubuh ni natta domina boru sitanggang nahinan, ruas ni huriyatta sian sektor pitu. Dohot metusala hutapea, anak ni amatta ketler hutapea, tubuh ni natta rusmi boru nababan nahinan, ruas ni GKPI Tigalingga Resort Tigalingga, pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Kamis tanggal 27 September 2020 sada di GKPI Parsauran Nauli Jalan Setiabudi Tanjung Rejo. E. Ruas Natabba Mamuka Minggu Sadarion tanggal 12 September 2020 sada gabe ruas ni Uriatama keluarga ni Inatta Nyonya Tulus Simajutat Esperida Boru Purba Rap Dohot Tulu Yanakon Nasida Ima Yudika Simanjuntat Asri Simanjuntat Dohot Hana Simanjuntat Pida Sian HKBP Emplasmen Bukit Lama Resort Raja Maligas. Alamat Jalan Stella Raya nomor 14 C masuk sektor Sadabi Horasma Dinasida Jalarap Mahita Mamuji dohot pasangapot Tuhani marhite yak kaulaon di huriat tahun. F. Ruas Namoru Manang Ruas Namoding. Nah di hari Jumat tanggal 10 September 2020 sada nunga marujungolu sahalak poso-poso bawa Ima William Gabe Nenggolan marumur saminggu. Tilahani keluarga David Suroyo SE Rismawati Borusiahan SE sian sektor 2A. Tatangyak koma anggiat tumibu tarabul keluarga na tininggal honna jala toktong di pargugo itu hatta. Sadarion duk sidong minggu siang patupaon ni huriatta ma pangapulion tu keluargai na niuluhon ni perhalaru nago tiki inang pendeta Rolina buang Manalu STH. Pinangido ma tu perhalado do ruas ni sektori asareta madohoti acara pangapulioni. 2. Nah di hari Sabtu tanggal 10 sada September 2020 sada nunga marujungolu sahalak ruas Ina Ima Herdiana Boru Pardidi marumur 62 tahun na hinabaluhon ni amang Ruben W. Siahan nahinan. Alamat Jalan Seroja 5 nomor 20 sada sian sektor 4B. Tatangyakom ma anggiat tumibu tarapul keluarga na tininggal honna jala toktong di pargugu itu hatta. Di minggu sadarion di Patupa huriatta do parminggu di bagas nasida masuk pukul 10 ip nani uluhon ni parhalado nago tiki. Napatuluhon. Nah di hari Sabtu tanggal 10 sada September 2020 sada nunga marujung molu sahalak ruas ama Ima Amata Santun Halomoan Situmeang marumur 36 tahun. Nah hinabaluhon ni Inang Dewi Rafika Esolin Boru Sinabela sian sektor 2B tatangyakom ma asa tumibu tarapul keluargai. G. Patadaho calo situa di minggu sadarion di parmingguan pukul 10.30 wib patadaho diri ma ruas ni huriatta rap dohot keluarga naung ditulupi di sermon perhalado naing gabe calo situa nasida Ima Tio Septiani Tumanggor SH sian sektor Sadabi tabuam ma ditangyang ta anggiat di pasu-pasu jala di pargugu itu hatta nasida jala duk sipul tik tingan non upang hidup kami huleo kami tiki itu inang do keluarga asaro tujuluon. H. Sermon perhalado di hari Selasa tanggal 10 September 2020 sada patupaun ni huriat tama sermon perhalado masuk pukul 10 sia 00 wib maringanan di gereja hobar tusi pinangido matu sudi perhalado asareta madohoti sermoni. I. Pertanyaan khusus tuaka nama dohoti ujian calon pegawai negeri sipil. Di hari Senin tanggal 10 September 2020 sada mulai pukul 20.00 WIB
patupaon ni huriatta do pertangyangan khusus tuakka ruas nama dohoti ujian CPNS marhite virtual Zoom hobartusi asa tapasahat ma akka goar nanaing sitangnya konotta tu parhalado sektor tabi jalai korak mahita sudi maddohoti acara virtual Zoomi. J. Papungu pilihan paupaton tu pembangunan di minggu sadarion di sudi permingguan narong di huriat tahun patu paut tado papungu pilihan paupaton ima laho manupahi pembangunan di huriatta jala nunga di paradi panitia amplop na naik sifat keota tusi. K. Dana pensiun HKBP gerakan Rp1.000 nunga adong tersurat di tikting di naung adong di tangat tabi. L. PA Naposo pada hari Sabtu tanggal 18 September 2021 akan dilaksanakan PA Naposo di gereja kita melalui virtual Zoom mulai pukul 10.30 dihimbau kepada semua Naposo untuk mengikutinya. Dewan Diakonia di minggu sadarion duksipul minggu siang manang arianon patupaon ni huriat tama pangapulion tu keluarga ni amang Rudolf Marpaung Rudolf Manurung kamsia tiburu rumah horbo nahinan sian sektor opak di nani luhon ni parhalado nagok tiki amang pendeta Vander Sinaga Estehat pinangido ma tu parhalado doho ruas ni sektori asa reta maddohoti acara pangapulioni parhepengon taida ma di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan dohot akka hamulateon diakka naso masuk dope di tikting sadarion di hari minggu naneng Roma di tiktikon mauliate ma di sude ruas napasahato pilih bulanan dohot hamulateon perpuluhan dohot partisipasi tuakka ulaun huria sailam ditabbai tu hatama pasu-pasuna dihita saluhuna songoni ma tikting di minggu tasadarion kupasahat tami ma tiki tu keluarga inang calo situa rakma dohot amang. Maulia tema diamang sintua nami. Shalom horas madihita sude. Damang dainang dohot sude napo bulung nami saunari patandahon diri mahami gabe calon sintua. Goarhu ima Tio Septiani Borutu Manggor Molo Amata Kristok Tampu Bolon di basa-basahon tuhatta do tuhami dua dak danak parjolo ima buru saunari nunga semester tolu di kuliah di Universitas Udayana Bali. Paduahon bawa mai saunari kelas 10 manang sada SMA Marsikola Maibana di SMA Eparina Plus di Saribu Dolok. Molo kami tinggal di Jalan Rinteraya nomor 11 Komplek Kejaksaan Ima Sian Sektor Sadabe. Amang inang dohot sudena poso bulung tangyakon hamuma asa boy dipargogoi hami jala dipasu-pasu boy mangulahon pelayanan naat. Songono ma perkenalan Korsea dohami sudah kita saling mandoakan. Mau lihat tema di hita sudah. Tapasada marohata martang yang mahita. Mauliate mardonga puji-pujian mahu pasahatami tuhu wali jahu badi batama nami. Alahu pakilalahu kami dututu dengan basam
na mangiring-iring ngulu nami siya na rin ako salpo sa tutikyon. Idongani ho ami sa bagas coromon nang marsaur dohoto marhiti-hiti barita na ulimi. Tuhan, nung mahubigi kami, tikting na masa doho na nang si pamasaon di huriam, di kakabibita susaryon. Asima roham, say pasaut may hopar tulumon roham. Huwa kami, ditangyang nami, di anak dohot buru ni huriam, nanayang madjalo, pasu-pasu pardongan sa repeoni. Asima roham, Tuhan homa nagabi dasor ni parumatangon na sida. Patu gumali Tuhan. Perjanjian pranikah naung iulahon na sida. So nima nang ruas nadabba. Tokong ma paso-paso na sida li Tuhan asa gabi ruas na burju. Di huriamon nara manupahi. Sudia kaulaon. Nadong di huria hagabi bibit kusarion. So nima li Tuhan nang akadongan nami na di bagasan parukilon homa na mga leho panghiburan na mga leho pangapulion asa toktong na sida margugu laho madjalo na masay. So nima li Tuhan nang dongan nami calos ituan ok patadaho diri asima roham say pargugui ma inanami dohot amanami laho mangula di ulau ria di hakabibita tusayon asa margugu jalan parlas ni roha nasida toktong mangula ako law nasida langsung ni malay Tuhan hubok kami sa luhuk na ruas ni huriam na marsahit na di rumah sakit soni nang dibagas pe o mana mamasu-masu sa luhuk si panganon ng ubat asa parhitian ni hamamalumi parsahito ni Tuhan di nasida asa sumuang aka pakilalan nasida mangula muse yak kaulaon nabi langsung ni malay Tuhan nang ruas ni huriam disudiap kaulaon na toktong ma paso-paso Tuhan asa Maria iya marulupulok rohanak to dinami laho mamuji pasangapo huhut manupahi huriam di hagabibi tatusarion ali jahuba di patama nami to pinari nang bigon nami ma barita nauli na naik pasahaton ni naposong asima roham pergugui ma naposomi parbisuhi lehon hikmat parbinotuan nasiab banua gijang asa margugu naposomi mamaritahon barita naulimi jalagabi silua may Tuhan dingulu nami buanon nami tubagas nami bi nang ulaon nami bi pardusa na gudang muhami Tuhan say jumuluse sama saluhuk dusa pangalosyon nami asa tamahami majalo dengan bahasa dohot asin roham marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus mauliate marohanami diho amin. Tapuji Tuhata uhut papungu pelean. Sion sude parulia daharga sedahu butuh
martangiang mahita, mauliate ali Tuhan di bata, di pangaramot yomu di hami manipa minggon, nuaing pe, naing mahami manangihon hatam, ajari mahami marhite tuddim, asima roham, makuling maho ay mananginangi dohami naposon. Amen. Hatani di bata nagabi ujahan di hita, di bagasan minggon imana tersurat di Evangelium ni si Markus bidualu mamukasian ayat 31 sahak rudi ayat 30 songonom madido disi hujaha madihita. Jadi dipuka ma mengajari nasida, ia anak ni jolmai iko godang do si taunonna, iko bolokonon ni akasitua dohot malim dohot si boto surat do ibana, laos pusaun na do, dungi mula mangulu do di ari patuluhon. Patardo di pabuah hatai, alai dia rahon si Petrus maibana, di sol-soli maibana. Alai humusor manggo ibana, di panok noti ma akasisian nai, di pisang ma si Petrus nin nama, laho maneho bulis, sian lebukon, ay dang na di parahoko, na di debata, akka na di jol mado. Laos di jo manatoropi rap doho sisianna, di dok matunasida. Nasa nagiot mangihut tonaw, di suadahom madirina, di tuhu masilang natu ibana, di ihuton ma ahu. Ay nanaing paluahon hosana, mga gohosado, alay na aguan hosa ala niyaw, dohot ala ni barita na ulii, ido palua hosa. Ayahamat tong gunana di jolma, nang liat pertibiot diomo, ang gumago hosana, ayahado na tarlehon jolma, bahen tubus ni hosana, ayat 30 rapi tamadjaha. Asam uluadong na maila alanyaw, manang alani hatak kipe maradop pembangsa pangalakup jala perdusaun, laos maila do anak ni jolmay sugut makatidakoni dinaroi ibana di bagasan hasangapon niyamana, rap dohot suru-suruan, ima sahatna. Hurian itu hatta dakuboto buhanak ki pemahamatta manang pangauhunota taringo tu edde nomor 610 alui. Say ihutonokku Yesus, say ihutonokku Yesus sa liling-liling nai nanggodang hapor suhon say bingit duaw manahon. Say ihutonokku sa liling-liling nai jala ubagas dope mulo di kidung jemaat. Meski banyak penderitaan, meski banyak kesusahan, saya mau ikut Yesus. Ido dibain hatana dise. Hape molo disukut jolma. Disukut kita dia do sipili tomu hasonangan manang hasusan. Tentu sudedo hita memilit hasonangan. Jala dang adong jolma memilit hasusan. Dang adong jolma nagyot mamilit hamolon. Dang adong jolma nagyot mamilit ngulu nagok resiko. Buasa dang dipilih jolma si taunon. Ay si taunon ni mabay jolma dang nyaman. Ido bayan say dihindar ho jolma do nguluna siang nasa na marguar si taunon. Datung piliton hasusaan molo adong nabuy mabay sonang nguluta.
Mulut boy do pe tare lakko kita beh na ya lakko ma aka namunosai nguluta idong ngulu ni hajol maon. Songon ido nang si Petrus di bagasan turpuhon. Songon jolma biasa si Petrus. Tongdo sainaing di rohana menghindar ibana sian hasusaan. Dison didok dung diajari Yesus nasida huhut di paboa akasitaunonna dalan nagok hamaolon ido si dalanan di Yesus dalan nagok hasusaan ido naikon boluson ni Yesus si daksiati turohani si Petrus ay marasing do sian na hinirim ni si Petrus taringo tu Yesus. Dianggap si Petrus do hauton molopola ikom marsitaonon Yesus. Ido bain di sol-soli si Petrus padohan di Yesus taringo tu si taonon na ikom boluson na. Alay ta ida di son di pisang Yesus masih Petrus di dokma. Laho maho nebulisian lebukon ay dang di parrohahoko na di debata akan na di jolma do nina Jesus. Marhide padohan di Jesus on hira hagiot ni diri na sabingdo hira holan hasona nga sabingdo na pinikiran ni si Petrus. Dang di ida ibana sakap ni debata di bagasan hadirion ni Tuhan Yesus. Nang pe nung sayrap na sidan say laon. Nang pe naung marula loni diajari Yesus na sida taringo tu si taonon na laho makokop jolma si perdusa. Huriang na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus. Dang siat turohan ya kasisiani padohan ni Yesus na ikobolokonon ni situan ni malim dohot si boto surat ibana laos pusaon na. Alam memang Nabi noto na sida ya Yesus ibana do Mesias. Yesus ibana do si palua. Naso mungkin bolokonon ni situan ni malim dohot si boto surat ibana. Dang mungkin mate tersilang ibana. Alanunga tersurat di badan darobi. Paboa Mesias naroi taluhonon nado sudi akamusu nasida. Dungi pajongjongon nama harajaon namar mulia di bangsa Israel. Ido naniatusan niaka siseyan. Ido badak siat turohana sida taringo tu sitaonon Nabi naritahon ni Jesus na naing boluson na dison. Alam memang nunga na nialeleng bangsoy marsitaonon. Asan waing pe diharoro ni Mesias, diharoro ni Jesus si paluang, harop dorohana sida lau paluahon na sida. Sian panggonggomion di Portibion, sian panggonggomion di Rome. Jala haroro ni Mesiasi lau pajongjokon harajaon di Portibiodo di rohana sida. Asana sida menguasai sadok Portibion. Ido pemahaman na sida. Ido ubahe dang terjaloni si Petrus. Molo ikon marsitaonon Jesusi. HP harajaon nanaing pabikiton di Jesus. Dang harajaon Portibi songon naniatusan ni sisean dohok Yahudi. Haroro ni Jesus lao pajongjokon harajaon ni debatado. Harajaon nagok hamuliaon. Harajaon ni Jesus manaluhon huaso ni dosa ni Portibiodo ubenaro ibana. Dihita kana hinaholongan ni Tuhan ta Jesus hitape. Olodo salah nang pangatusyot taringo tu hadirion ni Tuhan ta Jesus.
Saya diri purohata do molo si ihutta Jesus sita danga dong be masalah sia do patta. Ai buido pangidotta tutuhani. Asa dilehon akka pasu-pasu di bagasan nguluta. Asa sonang hita. Memang tikos do. Molo gir-gir hita mangido tutuhani. Sai lehonon na do. Alai songon halak Kristen na tutuhi ta ikon tagamot ta do nang akahamolon. Nabuy masa tu bagasan nguluta. Ay molope di loas Tuhani masa sitaonon. Molope di loas Tuhani masa hamaolon dohot akka parukilon. Dohot ragam ni pergumulan di bagasan nguluta. Sa sitong na ikor rajumat doi laho patuguhon hapor siaota tu Tuhani. Taingot padok ni Apostol Paulus di suratna tu Korintus. Di sada Korintus bidu 10 ayat 10 tolu oddo didok hujaha dihita hapo saddo debata dang loasonnat hamu ujunan lobi sian gugumuna. Ibana na paroho pangujunani laos ibana do mabain hapatianna asa tartaon hamu. Alani iko belajar do saluhutna akana porsea. Hita akaruas ni huria sian parngoluan ni jalma akana daula roha jalan biar mida jahoba nang tersurat di pada narubi. Ay dakkolan parjahat manangholan pardosa godang na mangalami si taonon. Halak na daulat roha pe mengalami si taonon parukilod. Songonido nang si Job. Halak na daula roha na biar mida jahuba alai marsitaonod do ibana. Alai taida di si Job. Halak na porsea di debata toktong do ibana tangguh di sitaononna. Toktong do hot haporsiaonna. Ra dangadong jol manaboy toktong berdiri tegak. Molo pola sudah artana sakidok mata sama si Job. Mati sudah geleng na. Tabbamuse baro-baro daging na malala puruon. Siapa yang sanggup? Alai moluakana porsea songon si Jobon. Odo didok ibana. Di Job bidusada ayat 20 sadai. Jahubado nama ngalehosa, Jahubado nama buatsa, pinujima goarni Jahuba. Ido ngoluniak kana porsea. Songon ido sasitongna nang hamamasa ni pandemik COVID-19 torop na terpapar. Dang pandang bulu. Bisa saja siapa saja yang terpapar. Ikor rajumata dotong. Bahwa pandemion menguji ketangguhan iman kita. Menguji ketangguhan ni haporsiota martuhan. Lam gugu, lam gomos do hita maju guarni debata. Manang mundur sian haporsiota. Alai songon Kristen natutu hita, sayhot mahita marhaporseaon. Bahkan lam tugu haporsiota. Dihita kana hinaholongan itu hatta Jesus. Didok Tuhan Yesus muse dia 34 di turpuhon. Nasa nagiut mangihut tonau di suadahon madirina. Dituhu masilang na tu ibanay, di ihuton ma aho. Nen na Jesus.
Sianon taida dakolan pasu-pasu las ni roha hape si tagamotta siala haringga sabta dohot parsitutuot tamar Tuhan. Alai marhite padohan ni Yesuson ikoradedo hita. Nang managam hamaolong nabuy masa di bagasan nguluta. Dada holan las ni roha manggohi akasihut to Jesus. Alay ikot tagamdo nang dia kahamolon pergumulan. Songon naung niyae ni Tuhan Yesus di hau pinorsilangi laho makokopita si pardosa. Jadi maswadahod diri dohot manuhuk silang di son on tadda sitaonod doon. Alay tutu naing toktong ingotota dada manoktong tading di sitaw noni akana porsea akana manuhu silangi ay molamona akana porsea mamulus sitaw noni tadda silang gabi berubah doi gabi tadda hamonangan gabi tadda lasni roha. Alani dihita akan hinaholongan di Tuhan ta Jesus. Memang dang ulaon na murah, manang ulaon na neyang lau mangihuton Jesus. Molo di rohan ya kasisian inian, say songoniman yan terus na sida sonang. Si panganon radi. Marhite ragam tadda halongangan na pinatupan ni Jesus. Molo marsahip pe di pamalung Jesus do. Ido na pinikiran niya kasisianon. Sonang molo rap doho Jesus. Berpusat holat tu kebutuhan kedagingan nasida do nasida marpikir. Alani Jesus mardok dia tuluplono. Didok dison ay ahama atong gunana di jolma. Nang liat pertibion diomo anggo mago hosana. Ayahama atong gunana di jolma nang liat pertibion di omo anggo mago hosana ni na Jesus. Di paingot tita. Parsatu kinad do ngulut taon. Alani unang ma holan kepentingan sesaat tajalahi di bagasan nguluta. Rikot do si pangano. Rikot do sinumon. Rikot do parabitot do akan asing. Alai unang gabe tading narumikot alani narikoti. Unang tading ngolu partodion. Alani ngolu pardagingon parsatok kinanon. Ay danga dong gunana lia pertibion diomo ninna dison. Danga dong gunana lia pertibion taomo molo mago do hosatta molo taida kadongatta na kritis di rumah sakit sedia pe hugarar hami asal bui malum. Hape dang bui sedia pe hugarar hami i mabemalu. Hapedang boy sinamot na ipanguluhon ibana. Dang boy sinamot na ipaluahon hosana. Alani i manangise nagyot mangihutod Jesus na yung duhonon na dison. Disuadahom madirina. Pasauton lomo ni rohani debata di bagasan nguluna. Tauhom mapakokop ni Kristus sidi hita. Molope ikom marukil, molope ikom marsitaonon. Alay tahamonakom maparukiloni. Toktong mahita marbisok. Laho maparhasayang tiki naong pinasahat ni Tuhan debata atu hita. Mari kita memikul salib. Mari kita menyangkal diri kita. Mari kita menjadikan Kristus
menjadi fokus kehidupan kita di setiap waktu. Amin. Martangiang mahita. Maulia hati ali Tuhan diberita nauli naung hutangi hok kami. Ajari kami Tuhan asa marbisuk kami di perjalanan ningulu nami. Hutangnya ko kami nang akka ruasmi na di bagasan hagalion ni pamatang doho akka na sedang pemulihan. Asa ho na madaw ni nasida sa luhut na. Apuli akka na marsitaon siala persirangan ala ni hamatean. Tukoli akka nagali jala pergugui akan naung lanjut usia. Pasu-pasu jala pergugui mah hamis saluhutna naung beribadah di minggu Arianon. Asima roham diham. Pasikop narikoti di bagasan gulu nami terlumobi di ngolu pertudion nami. Tugu-tugu kami Tuhan. Jalo matangiang ele-ele nami di bagasan guarni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian nomor 655 huhut tapasahat peliata dohot tu pakta tu pembangunan. Laos rim mahita jongjong.
Tatangyakom mapeliat tau tua dupan di debata amat tamar tangiang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho nasa ulibasan na mauli utus. Hupasatami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuo. Say jalo may gabiwap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huperhasyak kami pelianon. Pati bulhon harajaon mo dito ngatongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Dosanya Alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni Roham di Banua tongau songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaryon hangulua siapari, sesa madusanami songop panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Atong mulat mahita di bagasad dame tajalo mapasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana bidahita. Didopakot Tuhan debata mabuhina tuhita jala dipasaurhon madamena tuton ditabi. Sude perhalado HKBP Tanjung Sari dohot akan abuga makubasi minggu di bagasan ubason pasahaton selamat hari minggu tuhita saluhutna na di bagas joroon dohot na ibadah secara virtual siap tongan di bagas nabi. Shalom.